Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nagpamarangan na sayat ni Doña Dolores ken ni Ruben. Binagbagaan na payda ito'y, adi na ko man ituloy ti panggap na amang sapol kadagiti kriminal. Nakunamot ni Diana ang nagbalbaliwan ti inana. Gapo iti nasayat nga impakita na iti baro. Agtultuloy met ti panagsanay ni Lindon. Nakunana ken ni Brando nga uray agmay maysan tulangen a makilaban ken ni Ruben. Nasakit tinakam na, isong aramiden na ti amin. Tapno matungpal lang ti panggap na amang patay ken ni Ruben. Kabayatan na, agsarsarita da Brando ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Daytoy nga igam ti manggibos iti biag dayjay a Ruben, Brando. Talaga pinilim di kapintasan. Kaningina na klase ti igam, boss. When may salaabala ti manglusok iti banga-banga ni Ruben. Basitlaangan akan ito. Adun ti maadal ko, no kasano ti lumaban ngagmaymaysa. Magagaran akon iti panagduelo mi kini Ruben. Boss, agan-anad ka kumakanayan. Amu tayo matinti abilidad ni Ruben na lumaban. Saan ako nga agbutang kan kwa na, Brando? No kabaalan nati agtignay nga agmaymaysa. Kabaalak tumatan. Amang ano nalalay nga tupayan na makilaban ng iso. Boss. Talaga nakaritiriknag. Gapo iti mapaspasamak. Jak kaya takan tiyawan nak ni Ninong nga awan ti amok nga aramidan. Makita nanto ti aramidak, kalpasan ti panagsanay ko. Boss Lindon. Ala, Brando. Isagana mon ti target range. Kayat ko asanayin ti igam nga adda kanyak. Gapo tada ito'y apaltog, ti mang patay ken ni Ruben. Kumusta ti panagsanay mo, Lindon? Madlaw, anabambanog ka. Kurang pa iti nasursurok no kasano ti lumaban, Ninong. Kayat ko pa iti makasuro anaimbag. Nalabi, tanagbutang ka. Idiimbagakan ka. Abalsan nila kay Ignas, jay tao anang patay iti anak na. Awan kabutang ko, Ninong. Nakasaganak iti anyaman nga aramidan nila kay Ignas. Bravo, Lindon. Nagbalin ka na naturad. Gapo iti panagsasaw. Hanggang dahito iti tandahanam. Saan laki naturad ti aramatam iti rangat. No digat diskarte. Kinasirip. Ken pananglimlim. Anya? Apay? Saan ngayon surukin ka dahita ni Brando? Kasapulam amin dahita, Lindon. Ninong. Tano pa siga kinaturag di among maramidan. Sigurado amay sa kanton analami is abangkay. No adamin ken kaday tagalad, marigatan di ka buso ramang parmakan ka. Timing di pa nagpaltog. Kasta mo ten amalimlimom di kalaban, tapno di na amot ti posibleng aramidam. Ninong. Dahito iti imulam iti panunot mo. May sa lang ti biyag. Kat iti kanito ang maunaan na kati kalaban. Awan umuna ababawi. No di kat adda amin iti ulo. Aging gaita. Awan pa iti development ti panag-imbestigar dagiti pulis. Maipapan iti kaso ni Alona. Uwan nga rot Tata Ignas. Nakasarita kon di investigador anang igam iti kaso day di Alona. Awan pa iti naala da alid no asino ti prime suspect. Tata Ignas. Kaya't asawon day ta. Planado dati panang patay da iti day di Alona. Awan ti makita nga uray basit nga ebidensya.
Amok nga aramidan dagiti otoridad ti amin akabalan dang agkalap iti ebidensya. Ang nas ka namang isayang katak iti bukod ko apa nag-imbestigar. Aramidak. Ruben. Nukas pangarigan tawan ti pagbanagan ti amin Tatay Ignas. Siya kon amismo ti agbalin alinteg kontra kadagiti kabusor. Sakbay nga agsakit day di Don Roberto. Sinawar na pay amin dagiti dagana. Kastamot ng di plantasyon ti asukar a negosyo da manang ansing. Kasta kayam, Celia. Wan manang, napataglaunay ka ni Don Roberto ti Sanikwada. Nakitak no kasano ti panangasikaso na kadagiti trabahador. Maragragsakan da, gaputa saan anaimot. Naimatangak amin a kinaimbag ti ama ni Senyorita Diana. Celia. Napasig ken siyak ti pagtaltalkan day di Don Roberto. Italak na amin kanyak dagiti napapatag at trabaho. Saan ako nasabali at tao ken kuana. Day talaunay ti pagapalan kanyak ni Doña Dolores. Nakitak met no kasano ti kinairesponsable na iti asawa na. Pulos adi na maasikaso day di Don Roberto. Di ka unay agtaltalakin ni Celia, Diana. Apay anay bagam ti kasta, mama. Traitor day chay ababonan. Saan ang mapagtalkan? Anya ka din day taas sa asawam, mama. Nasingpat ni manang Celia. Awan pa'y tinakitak ama ding aramid na. May bagam la day ta. Gaputasaan mo anak kita ti pud-pud na nga ugali na. Anya? Idi si bibiyag pa'y day di papam. Amokon nga da sabali apanggap na. Anya? Jakab mo no kasano ti panangilaw lawag ko kan kay ti amin. Sapay la kumata maawatam ti baga. Anya day ta, mama? Madlaw ko iti. Akursunada ni Celia day ti papam. Anya? Agsasao ka kadi iti pudno, mama? Pudno ti bagbagak Diana. Agsapatak nga uray mauyos itan ti biyag ko. Mama? Kasla kayat ni Celia nga agawon kanyak day di papam. Ngamjak impalubos. Binantaya ka na imbag day di Roberto. Tapno saan da makaramid iti saan anasayaan. Imposible day ta nga ibagbagam, mama. Posible, Diana. Daytoy iti tandanam. Siyak idi ti kakaasi iti puder ti amam. Kabailan nakpayan akabilan gapukin ni Celia. Kabalak dito a plano, Ninong. Awan ti rumbang a pagdanagam. Takkel, di ba nagtalag ko kang kalindon? Sabay ko ma. Ta sana masayang ti panagsanay. Narigat akalabanen, dagiti sigulen aman nakigubat. Ha? Kas lagagangay lakadakwadan, ti makangag itiranipak ti palto. Uray man naglabas, ti nagado abala iti abay na. Saan na mabutang? Di na ko mabutbut ngayon, Ninong. Saan ka butbut nga, Lindon? Ibagbagak latihang paiso. Gapo, ta sana bareng-bareng ti makirangat. Basit labid dot. Matay ka, asim mo mulagat. Aniya? Maudi ka lamang kalbit iti gatilyo ti paltog mo. Sigurado malusok ti bangabangam. Ninong? Isungag sanay ka na imbag. No day tati kayat mo. Surutem amin nga ibagakan ka ni Brando. Ninong, agpatingga ti kabaalan nga aramidan ni Brando. Mabalin ka di atulungan nakmat nga agsanay? Aniya. Nakasaganak nga agbayad iti dakkalagatad. Basta maisurumat kanyak dagiti ammom. Lindon, may isa ka soldado.
Kaya na nga to tiranggo. Kaya tasawon na ita. Natenag. Kaya na ipasungal nga lakon iti ado arangat. Kabisado kon tigaraw na kiti kalaban. Ibagam naman ti kayat mo atangdan. Katukad ti panangisurum kanyak a makiranget. Alona, anak ko, di nakpanawan. Diyak kayat ti agmay-maysa. Sumurutaken ka. Tatang, saan ka mabalin a sumurot kanyak? Gaputa saan ka pa'y ama ikari iti lugar a papanak? Alona, pangaasim, tadi na ko mapanawan. Agpakada akon, kat di na kun sapulan pa'y. Di kay agdanag, napintas a lugar ti papanak. Anya? Dahito iti tandaanan niyo, tatang. Ipatpatag kayo unay-unay. Alaw na, di ka umadayo. Agsubli ka. Diyos ko. Naitagtagainap ko ti anak ko. Kaya ta sa undeta. Nagparik na kanyak. Nalawag ti na itagtagainap ko. Ngayon bagan ni Alona, anapintas ti lugar apapanan na. Kailiw ko na makita ni Alona. Parbangon gaya man. Kas ipasimudaag ti panagtaraok dagiti kawitan. Bumangonak. Kat masapa ak amapan ije kampusan to. Anak kaita naman day di Alona. Ato yung tikapim, boss. Agyaman ak, Brando. Boss, naawang ti panagsarita yu iti kalman kan ni General Barbosa. Wen, Brando. Nagsaritaan mi ti may papan iti panangisuro na kanya kadag iti taduma pa'y ataktika iti pannakilaban. Kasta ka di, boss. May mayat ngagpaiso, no may sa soldado, wenno general ti mangisorokin ka. Apayon ako nam ti kasta, Brando. Boss, retirado a soldado nila kay Ignas. Nalaing ang makilaban. Ket, anya ti pakay naigan nila kay Ignas iti saritaan? Ti kayat ko asawan. Soldado mo't latin ang isuro ken ni Ruben, no kasano ang makilaban. Maawat akong ti kayat mo asawen, Brando. Iti ababaapan na rita. Agbalin kan tumot anasirem, iti pan nakilaban, no isuro na ka ni General Barbosa. At dapuntom iti dayta, Brando. Saan na nagbalin a masirib, wenno nasiglat dayjay a Ruben, no saan at tinulungan nila kay Ignas. Alona, anak ko. Ada akong dito'y nakaitan, ma'am. Babaan iti tagtagainap. Nagparik na kakanyak. Imparabaw ko iti pansyon mo dagiti sabong. Kastamatan na nagsindi ak iti kandila, iti abay ti lapidam. Anak ko, numabalin, jak kayat abasaan tinagan mo. Ana imaldit iti lapida. Tirumbang kumana kasurat iti lapida. Ket tinagan tinang patayken ka. Tatay Ignas. Si kamat gayam, Ruben. Kasanong amum nagturungak dito Campo Santo. Sinurot ka, Tatay Ignas. Nagdadaras ka pimanaw ita iji balay. Di ka nagpakada kanya. Pasensyakan. Nudyakon impakada ti papanak. Ti amok, kat nakaturog ka pala itay. Awan ti rumbang ikid daw may ti pasensya, Tatay Ignas. Mawatan ka. Amom, Ruben. Nagparik na kanyak day di Alona. Babaan iti tagtagainap.
Isu nga imayak adagos dito'y Campo Santo. Anya? Nalawag iti tagtagainap ko dagiti balikas na. Nakunana nga awan ti rumbang apagdanagak. Asidagtan iti pribado at training ground nga imbaga kanyak ni Ninong, Brando. Wan boss, amok betin da ito a lugar. Adaytan ti landmark nga agturong iti pribado at training ground. Agsiku kay ti kannawan apas ti kalsada. Wan boss, Nakasagana akon iti daytoy nga aramidag. Sigun kini Ninong, adu dagiti taktika nga isuro na kanyak. Tapno saan nakabasta maabak iti ranget. Agsagana ita kanyak dayjay a Ruben. Gaputa na lablabas tupay ti masurusurok a makilaban. Gastoy matla tinariknak asaom. Idi pimusay day di gardo akabsat ni Alona. Sursurutan nak ti alimutang. Gantian niniwan tinapalabas. Tata Ignas. Isu anak ko nak nga awaanan ti sirbipay ti biyag ko. Nakasagana akmutan amatay. Kan pumatay. Awan tinda ka sa mapasama kan ka, Tata Ignas. Takdirak day tangay bagak. Agdalan da pa'y nga umuna itirabaho ti bangkay ko. Ruben. Di makalakad siya akong nakita dagiti dadakkel ko. Gaputan na sapa dabi musay. Sikantim bilang kong amak. Itinagan. Kaniti sangwanan tinakaitan naman day ti Alona. Ikarik adi kay baybayan, Tata Ignas. boss, kunak man nagturong mutin dito pribado at training ground ni General Barbosa. Ngam awan pala dito eh. Relax, Brando. Amang ano dimtengan ni Ninong asaan tangam mo. Imparada na lakit ditilugan na itinalingad apaset. Sabagay. Nalawa da ito at training ground. Sigurado nga ado ti masursurok dito eh. Sigurado na ita, boss. Sabali lang dagiti taktika na isurokin ka. When, Brando? Mapresar ko dagiti insurum kanyak. Jak malipatan da ita. Ngam ad-adun tupay ti masursurok kinininong. At damat gayam ni Ninong iti saan unay nga adayo. Umay ka, Brando. Mapanta iti ayan na. Sino nga tamot day tagtuktuktok? Makasi nga iti panagtugaw kong agbuy-buy ay iti cellphone. Ay buisit, sana makauray. Umayan! Asin... Ruben? Ignas? Naimbag nga orasyo, Doña Dolores. Naimbag nga oras mo, kabsat. Ako. Kastamot ka na kayo. Naimbagmat nga orasyo. Sige, sumrak kayo. Celia, agluto ka itinaimas asidan. Dito'y balay ang mangal daw ta Ruben kan Ignas. Matungpal, Doña Dolores. Sakbay nga iserve mo ti kananda. Agdalan pa'y nga umuna dagiti taraon kanya. Nawatam, Celia. Anya ti plano nga aramiden ni Doña Dolores. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.